So sorry nne, my sincere condolence. Na wetin Destiny Etiko send give Chizzy Alechi be that. Chizzy Alechi last year bin lost im papa to the cold hands of death as she bin take to her social media, in particular Instagram, dey type plenty things how the papa don die. In her words, she bin talk say, "My father is gone," and plenty things also wey she don follow write. Yesterday, she carry the papa go put for ground, and plenty actresses bin follow attend. We hear say Destiny Etiko too follow attend. The likes of Uju Nkoli bin dey there. The likes of Kanayo O Kanayo bin dey there. The likes of other actresses bin follow dey there. You know say e no dey easy. According to Flavour, to be a man no be day job. And now as you don follow see say to be woman sef no be day job. Chizzy Alechi now don try. She don carry her papa now go put for ground, and tears now dey drop from her eyes because her papa now is gone, according to her. According to Chizzy Alechi, my father is gone. As im papa don die so, e say words don fail am because she no get anything wey she wan talk again. From wetin she post online, she bin talk say her papa was her first love, and now the papa now don come die, and she bin make promise give the papa say the papa sef go carry all her children. Na wetin she post be that o. She say, "Father, how can you die without carrying my children?" Na the question wey she bin ask be that. Why her papa go die without the papa to carry her children? As the matter be like this so, dem say to be a man e no dey easy o. Even to be a woman sef nowadays sef e no too too dey easy like that. As we don see as Chizzy Alechi now don carry her papa now go put for ground. E no dey easy to lose person wey you love, because the person wey you love, you no go see am again. Especially e come be say na your papa and your mama. This one you no dey see am again for life, except you sef follow go that lane wey dem dey. Maybe you fit go see dem, maybe you fit no fit see dem. But the koko be say Chizzy Alechi, she don try for the movie industry. She don follow try. Her movies dey always dey top notch, and she don act with the likes of Uche Jombo, Genevieve Nnaji, Ini Edo, Rita Dominic, Funke Akindele, and the likes of many other actresses wey don tey for the movie industry. And as you see am so, no be she alone wey her papa die o. 3 years or 2 years ago, Destiny Etiko papa too bin follow die, and Destiny Etiko bin cry better cry wey be say if you wan put the tears wey comot for Destiny Etiko eye, e fit full bucket o. If you wan comot all the tears wey dey Destiny Etiko eyes that time, e go fit full bucket. But no be wetin carry us come be that. Wetin carry us come be say today be say Chizzy Alechi now don go put her papa now for ground. And from the wetin she bin talk, she talk say her papa na her first love, and the papa now don die without to carry her pikin. She don try, she don dey act plenty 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 movies, and God too don follow bless am. She marry one fine bobo like that. Dey give am, tell am say, see as e be o, see as e be o. But as e be like this so, we don see the likes of Uju Nkoli, we don see the likes of Rachel Okonkwo, we don see the likes of Kanayo O Kanayo wey follow attend this Chizzy Alechi father's burial. Because as the matter be like this so, if you no get support from your colleagues wey dey the Nollywood industry, how you wan take survive this one alone? We don follow also see other popular dignitaries wey follow grace the whole funeral service wey involve Chizzy Alechi. And Chizzy Alechi now, if you check her eye so, she don dey cry, and she dey cry wey she dey cry so, na cry wey say if you put am for bucket, bucket go full o. After the burial, we don see as Uju Nkoli dey follow dance. We don see as Uju Nkoli dey follow dance with am, dey spray am money. Rachel Okonkwo nko, that one sef carry money for Ghana Must Go, dey spray am. That means Uju Nkoli bin really dey prepared for Chizzy Alechi, because Chizzy Alechi na person wey be say she dey always attend plenty people things. If you just call am, she go attend. She just dey like Ekene. Ekene na one kind person wey be say she just dey friendly. She no get any kwanta with anybody. She just dey friendly. So anything wey happen, people go just turn up with am. We don see as Ekene wedding, as celebrities bin follow turn up give am. Say Ekene, you sef na correct person o, you no dey stand back dey look other person's things, make we follow come your own. Chizzy Elechi too na that kind person wey be say she dey follow attend other people things. And as you don see am so, we don dey see the likes of Destiny Etiko. I hear say Destiny Etiko sef follow don go, but we no see am. E fit be say she dey one side dey follow observe, or e fit be say she never make video wey we go follow see. But no be that one sef even be the matter. The matter be say to lose your papa and your mama na one kind thing wey be say nobody dey pray for am. But as life dey always be, we no get option because death na inevitable. As you don see am so, Chizzy Elechi don carry her papa now go put for ground. As she put am for ground so, na so e go be. Make we talk about this Chizzy Elechi. Chizzy Elechi sef na very fine young lady wey her marriage, she bin marry for 2019, and her wedding bin dey one of the talk of the town then. Her wedding bin be top notch, wey be say every other celebrity sef dey talk about am. She don get plenty money. If you wan rate am now, she's one of the richest actresses in Nigeria. Chizzy Elechi now na one of the richest actresses in Nigeria now. The likes of Destiny Etiko, the likes of Genevieve, the likes of Ini Edo, the likes of Regina Daniels. These people too get money, but Chizzy Elechi money choke. Recall, she bin go build better big house for Asaba, very big mansion like this for Asaba. And now she don go buy another house wey worth more than that house sef. I say that house cost about almost 700 million. No be small house wey Chizzy Elechi go buy for Lagos. That means she don get three houses. The first house wey she get now na that one wey she build give her papa and mama, and now her papa sef no even fit live for the house stay. She don come die. The second house wey she build, that one na for Asaba, very big mansion. The third one now, this one dey for Lagos, and as this one dey for Lagos, she don go Lagos to at least meet up these top notch movies. She no wan dey act Asaba again, and she wan dey act Hollywood movies. I appreciate the fact that she don dey try, but as life be, life sometimes e no dey be as we dey program am. E no dey be as we dey program am. But e don be, e don be. Life don be, e don be. It's not easy because you no go fit see them again, to lose person wey you love, especially your mama and your papa. And we don see for the industry wey one actress like that bin bury her husband. You know the pains wey she pass through. We also see how Destiny Etiko too bin follow bury her papa. E no dey easy to lose person wey you love. And before now, this Chizzy don try too much for the papa, because from wetin she talk when she post for her Instagram, she say words don fail am. Im papa, im first love, na im papa be im first love, na im papa be her first love, and because of that, she bin go build better house for village give the papa. Now as the papa come die now, na wetin she no fit see. Okay, as the papa come die now, Chizzy Elechi now no come dey happy o, because she bin talk say her papa suppose carry her pikin. Chizzy Elechi bin don marry, that was 2019, and as of 2019, she bin promise her papa say her papa go carry her child. But you know say as life be like this, no be everything wey we dey plan dey work out the way we dey plan am. Im papa now don come die o, and his papa die now, all the plans wey she bin get to born pikin, carry make the papa carry the pikin, e no dey. From wetin she bin type, she say, "This was not our plan. Father, how can you die without carrying my children?" This one sef touch me, because Chizzy Elechi bin want her papa to carry her children. But unfortunately, life no be as we dey plan am, because as you dey plan life, life too dey follow plan you sef. So na only God alone fit plan life make e dey align with wetin we dey plan for life.